Assalamualaikum dan salam sejahtera. Eri di sini. So alhamdulillah kali ini saya berkesempatan untuk berkongsikan dengan anda tutorial bagaimana cara hendak membuat face mask adapter yang saya tunjukkan dalam video ini. Okay, so ini actually adalah version yang biasa orang buat. Okay, versi yang biasa orang buat. Cuma di sini saya tambahkan sedikit dengan aging. So aging yang ini saya sudah pernah kongsikan sebelum ni di cara buat dia di dalam tutorial di FB saya dan juga di IG saya. Tapi kali ini kita cuba akan adaptasikan aging ini kepada face mask adapter yang just versi oval ni. Okay, so dia nampak lebih menarik dan comel lah, tidak nampak begitu simple. So kita akan mulakan. Okay, saya akan menggunakan benang kait dari The Knit Yarn Shop. Anda boleh lihat pada description di bawah untuk dapatkan maklumat lah. Okay, pertama sekali kita akan buat slip knot. Alright, so cara saya buat slip knot ialah saya akan ambil jarum ni and then masuk, pusing satu kali, and then kita akan dapat lubang ni. So saya akan tarik benang dan masuk ke dalam lubang tadi, and then tarik untuk ketatkan dia. So inilah kita punya slip knot. So untuk pattern ni dia adalah adjustable, so anda boleh ikut chain sebanyak yang anda mahu. Tapi di sini saya akan chain sebanyak 20 saja. Okay, just to demonstrate okay how to do the stitch. Okay, now chain 1, chain 2, chain 3, chain 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, so we have 20 chains ataupun 20 chain. Okay. Now the next step is we are going to do chain 3 as our first double crochet. So kita akan buat chain 3, 1, 2, 3, and then pada chain yang keempat tadi, okay, from the hook on chain 4 kita akan buat 3 double crochet. So 1, 2, 3, so this is our 4. Okay, this one. So anda kena kira lah. So saya akan masuk di sini and then buat another 3 double crochet. So 1, 2 and 3. So as total we have 4 double crochet including the first chain 3. Okay, so chain 3, DC1, DC2, DC3. So semua ni adalah 4 double crochet. And now the next step we continue with doing double crochet on each chain. So 1 DC, 1 chain. So second chain kita akan buat 1 double crochet. And then the next one kita akan buat lagi 1 double crochet, 1 double crochet, and then the next one double crochet, again the next chain, 1 double crochet. Okay, and then we continue doing the same stitch until the last chain. Okay, double crochet. Alright, so saya akan cepatkan bahagian ni. Okay, saya sudah buat double crochet sehingga jumpa last stitch. So dalam last chain ni kita akan buat 4 double crochet. So kita just continue making 4 double crochet onto the last chain. So oh yeah, by the way, saya minta maaf awal-awal lah sebab saya terpaksa actually mix my language in this video. So penonton yang
non-Malay speaker boleh faham jugalah apa yang saya sebut di sini, sebab I really don't have time to translate the video at the moment. So hopefully this mixed language can be understood. Alright, okay, so we have 4 double crochet here, and then again since we reached the other round, okay, so kita akan continue buat double crochet on each chain again, okay, opposite to the other side. So this is our 4 double crochet, and then this is our first chain. So just do the double crochet. Alright, now this is the next one. Just do the double crochet. Again, the next, you can see the hole, small hole here. Alright, just go through that loop and then just do double crochet. Okay, buat lagi double crochet. So actually saya tidak kira sangatlah berapa yang saya sudah buat ni, sebab because I think the number of chains is not too critical. So ikut panjang yang anda maulah. Then continue doing double crochet. Alright, so you can see kita buat double crochet opposite to the other double crochet. So saya akan cepatkan bahagian ni sampai kita jumpa di penghujung lagi. So saya sudah sampai last DC di sini. Alright, this is our 4 double crochet. So then we do 1 more double crochet. Alright, so since saya sudah buat, okay, since I already did 4 double crochet here, so what we do is just we have to go with the slip stitch. But now before that I will do chain 1. Okay, sebab saya buat chain 1 di sini supaya dia tidak terlalu ketat lah. Okay, now this is our first chain 3. Okay, and then this is our second double crochet. So what I do is I'm going to slip stitch onto the next one, means the second double crochet. So saya akan masukkan dalam double crochet slip stitch tadi. Okay, now we do the edging. Alright, so sudah slip stitch, kita akan chain 1, and then the next one. Okay, we go to the next DC and chain 1, and then do another we slip stitch and do chain 1, and then again to the next stitch we do slip stitch and then chain 1, again the next one slip stitch and chain 1. So slip stitch, chain 1. Alright, you can see I'm doing the slip stitch here on every next DC, and then slip stitch chain 1 before we do the next slip stitch. So this is continuous. Okay, you just have to repeat the same step in every DC. Alright, slip stitch, chain 1. Okay, so I'll be showing you how to end the edging. Okay, di sini saya sudah buat hampir keseluruhan edging. Anda boleh lihatlah bentuk dia macam bentuk tocang ataupun braided. Okay, so it's actually very cute. Alright, and then even though it looks simple, but it's just pretty. Now saya akan habiskan menggunakan yang saya sudah siap buat ni. Okay, so chain 1, slip stitch, chain 1. Okay, so ini adalah chain 1 yang kita buat tadi. Alright, yang before saya kasih tutup dia. So saya buat chain 1 dulu. So saya akan just slip stitch di sini. Okay, sebab dia tidak begitu ketara sangat. So and then chain 1, and then what I do is I just put the hook through the loop. Okay, I see a hole here, so I'm just going to pull this loop here, and then kita akan keluarkan dia. Alright, siap sudah.
So hopefully this tutorial bermanfaat and easy to understand, dan insyaAllah semoga lain kali saya dapat berkongsi lagi tutorial, mungkin projek yang lain pula. Okay, so sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum, salam mengait dan salam sejahtera. Thank you.